Hello, dear student. Welcome back. This is grade 10, English subject, Unit 5, Trains. And you have already listened and you have already studied the paragraphs of the train. You have already know that what's the paragraph about. And then this is time you need to do the exercise. Okay, let's keep on going to the exercise. Let's start with the comprehension. What's the comprehension? Comprehension means understanding. Yes. You have already learned the paragraphs. You have already know the words. We want to know that how much you have been understanding these words. How much you have understanding this passage. ဒီ passage တွေကိုဘယ်လောက်ထိနားလည်လဲဆိုတာကို teacher ကသိချင်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ comprehension နားလည်မှုကိုစစ်ဆေးတဲ့ exercise လေး teacher တို့လုပ်ရအောင် So let's go. Chapter A. There is a question number A. Let's read the instruction first. Complete each sentence below with the words or phrase from the reading passage. From the reading passage. အခုန teacher တို့ဖတ်လိုက်တဲ့စာပိုက်ကနေပြီးတော့ with a word or phrase, a word စကားလုံးတစ်ခုတော်၎င်း or phrase mean in group words စကားစုလေးတစ်ခုတော်၎င်းပေါ့ complete each sentence စာပိုက်တွေကိုဒီစာကြောင်းလေးတွေကိုဖြည့်ပေးပါလို့ပြောတာပါ Okay, let's start reading the number 1. Among the different means of transport, one that is widely used today is among ဆိုတာအများကြီးတရားလို့ပြောတာပါနော် Among the different means of transport ဒီနေရာမှာ teacher က means ဆိုလိုရင်းလို့မပြောဘဲနဲ့ ways နည်းလမ်းလို့ပြောတာပါအဲ့တော့တနေရာနဲ့တနေရာကုန်စီကူးသန်းနဲ့အများကြီးတဲကနေပြီးတော့ one တခုပါ that is widely used today အခုအချိန်မှာကြဲကြဲပြည့်ပြည့်သုံးနေတာဒီဘာလဲ Yes, you are right. Train. Among the different means of transport, one that is widely used today is trains. Yes, train. You can tell that the train also. Yeah, because there are the many ways of the transport. You want to say the unit 1 of the train. Unit 1 so whole teacher chapter 1, 2, 3 ka unit 1ကိုပြောတာမဟုတ်ပါဘူးတတိ booklet ဒီ group အစုလေးတစ်ခုကိုပြောချင်တာပါဒီလိုအစုလေးတစ်ခုကိုပြောချင်တယ်ဆို teacher တို့ဘာထည့်ပေးလဲဆို there လေးထည့်ပေးရဲ့ Alright, today is the train. Let's go to number 2. The first steam locomotive was used to carry. Used to plus verb 1. That is the habitual action. လုပ်လေးလုပ်ထားရှိရပါအဲ့တော့ the first steam locomotive ဆိုတာမြည်ရထားစက်ကောင်လို့ရှင်းမှာပြောခဲ့ပြီးပါပြီရင်းနှီးငွေသုံးပထမဦးဆုံးသောမြည်ရထားစက်ကောင်ဒီ was အသုံးပြုပါတယ် used to carry တည်ဆောင်လေးရှိပါတယ်ဘာတွေကိုတည်ဆောင်တယ်လဲ If you know that, you can answer it now. If you don't know that, you can find it out in the passage. မသိသေးဘူးဆိုရင်တော့ passage မှာသွားရှာလို့ရပါတယ်။သိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ teacher တို့ဒီနေရာမှာတစ်ခါတည်းတိုင်းဖြေလို့ရပါတယ်။ You have already learned that line number 9, you will see that the engine that pulls the train to be used to transport coal or minerals. Yeah, the answer must be coal or minerals. Yes. The first steam locomotive was used to carry coal or minerals. Okay, let's go to number 3. Blank was built the first electric locomotives only in 1837. 1839ခုနှစ်မှာတဲ့ပထမဦးဆုံးသော electric လျှပ်စစ်သုံးမီးရထားစက်ကောင်ကိုတီထွင်ခဲ့ပါတယ်တဲ့ Who discovered that? Who invented this one? Who is the pioneer? ဘယ်သူကပထမဦးဆုံးတီထွင်ခဲ့တာတော့ You have already landed in the passage? Yes, line number 19, you will see that the train was built in 1837 by Robert Davidson of Aberdeen. Yes, the answer must be Robert Davidson of Aberdeen. Right. Okay, let's go to number 4. People started using diesel electric locomotives only in blanks. People really started using diesel electric locomotive. Diesel စွမ်းအင်သုံး diesel လျှပ်စစ်စွမ်းအင်သုံးမီးရထားစက်ကောင်တွေကိုအသုံးပြုခဲ့ပါတယ်တဲ့ဘယ်ချိန်မှာအသုံးပြုခဲ့တာလဲဆိုလို့ရှိရင်
Yes, the 20th century. Yes, you are right. 20th century. Line number 34, you can see that it was only in the 20th century that surface train with diesel electric locomotives, known popularly as diesel, like that. Yes, you have already read it that. So the answer must be the 20th century. Yes. So let's go to the number 5. The Skytrain system started operating in blanks, our neighbouring country in 1999. 1999ခုနှစ်မှာ teacher တို့ရဲ့ neighbouring country အိမ်နီးနားချင်းဖြစ်တဲ့နိုင်ငံမှာတဲ့ Skytrain ဒီမိုးပြန်ရထားကိုပေါ့နော်သူတို့စတင်ခဲ့ပေါ့နော်လှုပ်ဆောင်မှုစတင်ခဲ့တယ် Our neighbouring country, so which country? Yes, Thailand, you are right. We can see the line number 46. In Thailand, Skytrain started operating in 1999. Okay. Comprehension. Let's check back your answer. Number 1, the train. Number 2, coal or minerals. Number 3, Robert Davidson of Aberdeen. Number 4, the 20th century. Number 5, Thailand. Unit 5, Chapter B. Give a short answer to each question below. အောက်မှာရှိတဲ့မေးခွန်းတွေအတွက် short answer အဖြေ points လေးတွေပဲဖြေပေးရပါမယ် not get to the long answer ဒီကျတော့အမေးဖြေဖြေရဲ့ခါကြလို့ရှိရင်စာကြောင်းအရှင်းကြီးဖြေတယ်လို့မျိုးဖြေစရာမလိုပါဘူး just a short answer short notes လေးတွေပဲဖြေပေးရမှာပါ Let's go to number 1. How many types of train in general have been invented? Invented means created. ပထမဆုံးစပြီးတော့တီထွင်တာပေါ့နော်ဒါပြောတာပါ What are they? အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲ How many types of train in general? ရေဘူးရအားဖြင့်ယထာအမျိုးအစားဘယ်နှမျိုးလောက်ကိုတီထွင်ခဲ့ပါသလဲတဲ့ This one is you have already learned in the first paragraph. Teacher တို့ပထမဆုံးသောစာပိုက်မှာ teacher တို့တွေ့ခဲ့ပြီးပါပြီ Train can be categorized into 3. 3ခုခွဲခြားနိုင်ပါတယ် Surface train, underground trains, and the sky trains. Yeah, this is 3 main types of train, surface trains, underground trains, and sky trains. Number 2, who developed the first steam engine and when? Here, you need to answer for the 2 questions. The first is who and another one is when. Who developed the first steam engine? Who? Sir, you have already learned it in the second paragraph. In the year 1804 in England, Richard Trevithick, an engineer. Yes, he has already invented. That's why who is Richard Trevithick? Within bracket, you can say that an engineer and inventor. Also, you can add a more. And asking another question is when. That's why you need to tell that in the year 1804. Okay, let's go to number 3. What was the first electric train built in 1837 powered by? 1839ခုနှစ်မှာတည်ဆောက်ခဲ့တဲ့ electric train ပထမဦးဆုံးသောလျှပ်စစ်ရထားအဲ့ဒါကို power by ဘာနဲ့စွမ်းအင်ဖြည့်ပေးလဲလို့ပြီးပါတယ် In the third paragraph, we have already learned that in the 1837 by Robert Davidson of Aberdeen, and it was powered by အဲ့တော့ဘာနဲ့စွမ်းအင်ဖြည့်ပေးလဲဆိုရင် galvanic cells battery. Yes, you can write down that one. Galvanic cells battery. Okay. Number 4. What is the greatest disadvantages of an electric train? Greatest disadvantages. Advantages, disadvantages. Advantages ဆိုရင်တော့ကောင်းကျိုးပြောတာပါ Disadvantages ဆိုတော့ဆိုးကျိုးပေါ့အဲ့တော့ electric train ဒီလျှပ်စစ်ရထားရဲ့ဆိုးကျိုးသည်ဘာလဲ After the galvanic cells, it has already expressed that the chief disadvantages of an electric train is the high cost of infrastructure, overhead lines or third lines, substations, and the control system. ဒီထိန်းချုပ်ရတဲ့စနစ်တွေဒီအပေါ်ကနေပြီး battery လိုမျိုးစွမ်းအင်ဖြည့်ပေးရတဲ့အရာတွေအဲ့ infrastructure structure အခြေခံတည်ဆောက်ရတဲ့အချိန်မှာသူ high cost ကုန်ကျစရိတ်တွေအင်မတန်များပါတယ် That's the disadvantages of that. Okay. Number 5.
Until when did steam engine trains remain important? Until when ဆိုဘယ်ချိန်မတိုင်မီထိ steam engine က remain important အရေးပါနေသေးတော့လေ We can see in the fifth paragraph, trains retained their importance in transportation until about 1896. 1896 မတိုင်ခင်ချိန်ကတော့ steam engine က retain important အရေးပါနေသေးတော့မယ် ဘယ်ချိန်မှလဲဆိုတော့ one electric power locomotive were used for the subway ဒီမြေအောက်ရထားအဖြစ်လျှက်စစ်တွေကိုစွမ်းရည်တွေကိုအသုံးပြုတာဒီ1896ခုနှစ်မှာအသုံးပြုတာအဲ့မတိုင်ခင်ဒီကဘယ်သူကအသုံးပြုနေသေးတော့မလဲဆိုရင် steam engine ကအသုံးပြုနေသေးတော့မှာ That's why you need to write it out that important until about 1896 one electric power locomotives were used for the subway. Okay, I think you will get it all. Let's check the answer back for the exercise B. Number 1, 3 main types of trains: surface trains, underground trains, and skytrains. Number 2, Richard Trevithick, an engineer and an inventor in 1804. Number 3, galvanic cells battery. Number 4, the high cost of infrastructure, overhead lines or third rails, substations and control systems. Number 5, important until about 1896, when electric power locomotives were used for the subway. Unit 5, Chapter C, give complete answer to the following question. အောက်ပါမေးခွန်းတွေအတွက် complete answer ပြည့်စုံသောအဖြေလေးဖြည့်ပေးရပါမယ် Number 1, what does the word is in line 3 refer to? Line number 3မှာရှိတဲ့ ideas is ဆိုတာဒီဘယ်စကားလုံးကိုသွားပြီး refer ညွှန်းဆိုတာလဲလို့မေးတာပါ Teacher တို့မေးခွန်းပြန်ပြီးတော့ကောက်ရမယ်ဆိုရင်တော့ the word is in line 3 refers to ဘာဖြစ်လို့ refer မှာ teacher တို့ s တဲ့ရလဲဆိုရင်မေးခွန်းမှာကသူက do does မှာ does နဲ့မေးခဲ့တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် teacher refer မှာ s လေးထည့်ပေးရပါ The word is in line 3 refers to of the train ဒီနေရာမှာ teacher တို့ id it ကိုမေးခဲ့တယ်ဆိုရင်တော့ the train လို့ပဲဖြေရပါမယ် rds it ဆို is mean that showing the possessive ပိုင်ဆိုင်မှုကိုပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် teacher တို့ဒီနေရာမှာလည်းဘာလေးထည့်ပေးလိုက်တာဆိုရင် of the train လို့ဖြေပေးရတာပါ Number 2, what does the word they in line 16 refer to? Line number 16မှာရှိတဲ့ they ရောဘယ်အောင်ညွှန်းဆိုတာလဲမိခွန်းပြကောက်ပါမယ် The words they in line 16 refers to look at the paragraph မှာပြန်ပြီးကြည့်ပါ In the third paragraph we will see that electric trains are powered by electricity from overhead line, a third rail or onboard energy storage like a battery. They are used. အဲ့ these ဆိုတာဒီရှေ့စာကြောင်းမှာဖော်ပြပြီးခဲ့တဲ့ electric train ဆိုဖော်ပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ The words they in line 16 refers to electric trains. Yes, you are right. Number 3, what types of locomotive is not used or developed anymore? Why? What types of locomotives ဆိုတာမြေထားစက်ကောင်ကိုပြောတာပါမိတို့သောမိရထားစက်ကောင်သည် is not used အသုံးမပြုဘူး or develop anymore ထပ်ပြီးတော့ပြုပြင်မှုမောမှန်မှုတွေမရှိဘူးပေါ့ why ဘာကြောင့်လဲ let's try to find it out in the passage teacher တို့တွေ find ဒီ passage စာပိုက်ထဲမှာတွားပြီးတော့ကြည့်ကြည့်ရအောင် in the line number 38 you can see that after the Second World War turbine electric locomotives were developed သူဒီတိုးတက်လာပါတယ် but they were found to be uneconomical, really expensive. အင်မတန်ဈေးကြီးရဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ were not used or developed further ထပ်ပြီးတော့ပြုပြင်မွမ်းမံမှုတွေမလုပ်ပါဘူး Yes, we have already learned it. Okay, how will we write the answer back? ဒါဆိုရင် teacher တို့ answer နဲ့လို့ရေးမလဲတော့ what types of locomotive လို့ပြောတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ locomotive နေရာမှာwhat types နေရာမှာ teacher တို့ဒီ locomotive အမျိုးအစားလေးထည့်လိုက်ပါပေါ့ Turbine electric locomotives were not used or developed anymore because they were
and economical သူက why လို့ပြီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့စာကြောင်း because လေးနဲ့စပ်ပြီးလိုက်တာပါနော် because they were not economical they were not economical they were uneconomical ဒါဖြေလို့ရပါတယ်နော်ကိုကြိုက်တဲ့အဖြေမျိုးလှည့်ပြီးဖြေလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ electric locomotive မြည့်ထားစက္ကန့် were not used အသုံးမပြုပါဘူး or develop anymore ထပ်ပြီးပြုပြင်မှုတွေမရှိဘူး because they were uneconomical really expensive အင်မတန်ဈေးကြီးလို့ပါ What is number 4 question What is the Skytrain Yeah that's very easy going You can find it in the line number 39 Teacher line number 39မှာတွေ့ရပါမယ် Skytrain is a type of train that runs above the surface or you can tell another one is a Skytrain that is runs above the surface also you can tell that okay according to your ability according to your idea you can put the answer in that number 5 what does the word that in line 41 refer to line number 41မှာရှိတဲ့ THAT that ဒီဘယ်ဟာကိုသွားပြီး refer to ညွှန်းဆိုလဲလို့ကြည့်ကြရအောင် let's look at the paragraph The rapid transit system in the world, the Skytrain system is a quality rapid transit system that is fully separated from the vehicle traffic. Vehicle traffic နဲ့သူကကွဲပြားခြားနားပါတယ်လို့ပြောတာ။ဆိုရင် GHAD ကဘာသူ့ကို refer လုပ်တာလဲဆိုရင်ရှေ့ဟာသူပြောခဲ့တဲ့ rapid transit system ကိုပဲပြန်ပြီးတော့သူဒီ refer လုပ်တာပါ။ Okay Teacher တို့စာကြောင်းတိုင်းမှာ THAD that တို့ SO ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရှေ့မှာပြောခဲ့တဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုသူဒီပြန်ပြီးတော့ refer လုပ်တတ်ပါတယ်။အဲ့ဒါလေးကို teacher တို့သတိထားပေးရပါမယ်။ Okay, in here let's take out from the question မေးခွန်းလေးပြန်ပြီးကောက်အောင်မယ်ဆိုရင်တော့ the words that in line 41 refers to a quality rapid transit system. Yes, THAD that ရဲ့ရှေ့မှာရှိတဲ့ဟာကိုသူပြန်ပြီးအထူးပြုတာပါ။ To a quality rapid transit system. Okay, let's go to number 6. Why are Skytrains used in many countries? တိုင်းပြည်နေရာတော်တော်များများမှာ Skytrains ကိုဘာဖြစ်လို့အသုံးပြုတာလဲ Yes, in line number 41 we can see that Skytrain system is a quality rapid transit system that is fully separated from vehicle traffic. ဒါကိုပြောချင်တာမဟုတ်ဘူးလားအဲ့တော့ teacher တို့သူ့ရဲ့ဥစ္စာကိုပြန်ပြီးတော့ကောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် Skytrains are used in many countries because နောက်ကနေပဲသူ့ reason အကြောင်းပြချက်လေးပေးရပြီနော်အဲ့တော့ because အဲ့ Skytrains ကိုပဲပြန်ပြီး refer လုပ်တဲ့အခါကျတော့ they are ပေါ့ yes they are fully separated from the vehicle traffic and is an alternative for people to avoid being stuck in congestionအဲ့တော့ဒီကုန်းလမ်းပေါ်မှာသွားနေနဲ့ရေကြောပိတ်ဆို့တာကိုကာကွယ်နိုင်ဖို့အတွက်လမ်းလွဲနေတဲ့သူ Skytrain ဒီမိုးပြန်ရထားကိုသူတို့အသုံးပြုလိုက်တာပေါ့အဲ့လိုအသုံးပြုကြပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဒါသူဒီနေရာမှာ explanation ရှင်းလင်းချက်လေးပေးထားပါတယ်နော် Number 7 What are the fastest trains at present အခုလက်ရှိနေရာမှာ fastest train အင်မတန်နှင်းမြန်သောရထားကဘယ်ဟာဖြစ်မလဲ How fast can they travel သူတို့ဘယ်လောက်ထိမြန်ခရီးသွားနိုင်လဲ Among the trains you can see that yes bullet trains are the fastest trains at present teacher WH80 what နေရာလေးမှာ bullet trains လေးသွားထည့်ရင်ရပါပြီနော် bullet trains are the fastest train at present အခုလက်ရှိအချိန်မှာတော့ကြီးစံရထားသည့်အင်မတန်အမြန်ဆုံးပဲအဲ့နေရာမှာ at present ဆိုတာဒီ right now just now teacher ပြောလို့ရပါသေးတယ်And how fast they can travel through ဘယ်လောက်ထိခရီးသွားနိုင်လဲ We can see in the passage line number 48 and 49 you can see that today the Hayabusa Falcon bullet trains can travel 186 miles per hour တနာရီကို186မိုင်အောင်သူပြေးနိုင်တယ်ပေါ့နော် So we can say that they can travel up to 186 miles per hour Teacher တို့ရှေ့ရစာကြောင်းမှာ bullet trains လို့သုံးပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့နောက်ရစာကြောင်းမှာ bullet trains လို့ပြန်မသုံးဘဲနဲ့ we use the pronoun of the they เนาะဒီနေရာမှာ pronoun they ကို teacher တို့သုံးလိုက်တာပါเนาะ Let's go to the number 8
Why are trains still important means of transport in the world? ကမ္ဘာပေါ်မှာခရီးသွားလာလို့ကောင်းတဲ့အရာတွေအများကြီးရှိတယ်။တဲကမှဒီခရီးသွားလမ်းကြောင်းဖြစ်တဲ့ trains ကိုပဲ important အရေးပါနေသေးတာလေ။ Yes. So let's try to take it from the question. မင်းကပြန်ပြီးကောက်မယ်ဆိုရင် trains are still an important means of transport in the world. Why နဲ့မိထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် teacher တို့ because ဆိုတာနဲ့ဆက်ပါမယ် because they are very eco-friendly. ကုန်ကျစရိတ်လည်းသက်သာတယ်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်အတွက်လည်းထိန်းသိမ်းပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ teacher တို့ trains ကို important အရေးပါနေသေးတော့ပါပဲas for me also I really love to travel by trains. Teacher ဆိုလို့ရှိရင်လည်း trains ရထားနဲ့သွားရတာကိုအင်မတန်နှစ်သက်တော့မှာပဲ Number 9. Do you like traveling by train? Why or why not? ခရီးသွားရတာကိုနှစ်သက်သလားရထားနဲ့ခရီးသွားရတာကိုနှစ်သက်သလားနှစ်သက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း why ဘာကြောင့်လဲမနှစ်သက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်း why not ဘာကြောင့်လဲပေါ့နော် you can tell your answer according to your idea ကိုယ့်ရဲ့ idea အနေနဲ့ကိုပြောလို့ရပါတယ် I love traveling by train because or you can say that way I don't like traveling by train because I don't because it takes so long သွားရတာခရီးဝေးတယ်နည်းနည်းကြန့်ကြာရပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးကိုကဖြည့်လို့ရတယ်ကိုကခရီးသွားတဲ့ခါကျတော့ရထားနဲ့သွားတာကြိုက်တယ်ဆိုတော့ Yes I like traveling by train because I can see beautiful scenery along the journey I can see the beautiful scenic view along the journey အဲ့တော့ခရီးတစ်လျှောက်မှာဒီရှုမြော်ခင်းတွေခံစားလို့ရတယ်ဒီလိုပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော် Another one Question number 10. If you could travel to a distant town by planes or train, distant town or နည်းနည်းဝေးလံခေါင်သီးတဲ့နေရာကိုသွားရမယ်ပေါ့ by plane လေယာဉ်နဲ့သွားမလား or train ရထားနဲ့သွားမလား Which mode of transport will you choose? Why? အဲ့တော့ဘယ်လိုပုံစံမျိုးနဲ့သွားချင်လဲ Why ဘာကြောင့်သွားမှာလဲ If I could travel to a distant town by plane or train I will choose a plane because I can reach my destination in a short time. In a short time ဆိုအချိန်တိုအတွင်းမှာရောက်တယ်။အဲ့တော့ရန်ကုန်ကနေပြီးတော့ဘယ်ကိုသွားမလဲတနင်္သာရီကိုသွားမလား။တနင်္သာရီကနေပြီးတော့ဟိုးမြစ်ကြီးနားဘက်ကိုပြန်တက်သွားမလား။အဲ့လိုချိန်မျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ရထားနဲ့သွားမယ်ဆိုရင်အင်မတန်ကိုကြန့်ကြာနေမှာပဲ။ If you could take a plane so you can get there in a short time.Get there in a short time ဆိုအချိန်တိုအတွင်းမှာရောက်သွားမှာပေါ့ဒါဆိုခရီးအတွက်အရင်လည်းမကြန့်ကြာတော့ဘူးကိုယ့်ရဲ့ပျော်ရွှင်မှုလည်းပြင်မယ်ခရီးလည်းမပန်းတော့ဘူးဒီလိုမျိုးလေးပေါ့နော် So you can talk your answer anyway ဘယ်လို answer မျိုးပဲဖြစ်လို့ရပါတယ်နော် This is a vocabulary times you need to learn the words from the textbook တွေက words လေး teacher တို့အရင်ဆုံးလေ့လာကြည့်ရအောင် Study the meanings of the following words အောက်မှာပေးထားတဲ့စကားလုံးလေးတွေရဲ့ meanings အတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုချက်လေးတွေကိုလေ့လာကြရအောင် So just now there have been the words and the meanings. The meanings has been given in English to English. In here I would like to give an explanation why we have been given that English to English translation. Teacher တို့ဒီနေရာမှာ English to English ဘာဖြစ်လို့ translation လုပ်တာလဲဆိုတာဒီရှင်းပြချင်ပါတယ်အင်မတန်ကိုအရေးကြီးလို့ပါTeacher တို့ငယ်ငယ်တုန်းက why we are young we have been translated into Myanmar. This is a vocabulary isolation. Teacher တို့ငယ်ငယ်တုန်းကစကားလုံးတစ်ခုကနေပြီးမြန်မာလိုဘာသာပြန်လိုက်တာဒါဒီ vocabulary isolation လို့ခေါ်ပါတယ် TTG ဘာသာပြန်တာပေါ့ဥပမာ BOK book equal to စာအုပ်ဆိုပြီး teacher တို့ကြက်ခဲ့တယ် In fact for the noun form BOK book ညီမချင်းစာအုပ် for the noun form is right.But for the verb form, we can use the BOK book as a verb form. I would like to book a room like that. Yes? Sometimes we try to say that way. Booking you know, this is the BOOKING booking like that. Yes? We can use the book, not only the noun form, but also the verb form. We can use them. Yeah? If we try to translate it into Myanmar BOK book Sao, so just only we will come to know only one.BOK book ကိုစာအုပ်လို့ဘာသာပြန်လိုက်မယ်ဆိုတချို့တစ်ခုပဲသိတော့မှာ
If you try to learn in English to English like that, BOK book equal to paper binding. So you comes to know the paper and the binding also. Yeah, you will learn the more vocabulary and the more words, and you will come to know the exactly usage also. Our usage တွေလည်းကောင်းကောင်းကြီးရသွားနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ English to English ကိုလေ့လာဖို့အတွက်ဒီနေရာမှာ meanings လေးပေးရပါ။ So let's look at it. Categorize. We can use the categorize as a verb form in the text form. What is the meaning of that? A. Put things into groups according to what types they are. This is a noun form like that, trying to put them most of the noun words of the nouns in that category of the noun like that. So this is the verb group, trying to put the groups of the verb in the category of the verb like that. Yes, trying to put them in that. အဲ့တော့ဒီပုံစံတူ types လေးတွေ like group လေးတွေခွဲလိုက်တာ that's a categorize. And let's go to the number 2, computer. So you will find in the text as a noun form, computer, a person. This is a person who travel into a city to work each day, usually from quite far away. That's a computer. And let's go to the number 3, convenient. That's the adjective form, easy to get to. Number 4, congestion. Congestion we use as a noun form, the state of being crowded and full of traffic. This is a congested area. This is a full of congestion like that way. Yes. Congestion. Yes. And another is number 5, eco-friendly. Eco-friendly means not harmful to the environment. Yes. So that's a very useful to the environment. That's eco-friendly. အဲ့တော့ပတ်ဝန်းကျင်အတွက်သဟဇာတဖြစ်တဲ့ ecosystem ပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့တယံဇာတကိုကောင်းမွန်စေတဲ့အရာဆိုလို့ရှိရင်ဒါတချို့တို့ eco-friendly လို့သုံးပါတယ်နော် Number 6, flexibility. The meaning of the flexibility means being able to change to new condition or situation. အခြေအနေအချိန်အခါတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့အပေါ်မှာပြောင်းလဲလွယ်ကူတယ် able to change ပြောင်းလဲနိုင်တယ်ဒါဆိုရင် flexibility မြန်မာလိုဆိုတော့လိုက်ညွှန်းညီထွေရှိရပေါ့နော် that's the flexibility as a noun form. Number 7, ideal. Ideal is that's adjective form, perfect, most suitable. Who is the ideal person in your life? ဘဝမှာဘယ်သူကကိုယ့်ရဲ့အားကြရဆုံးလဲကိုယ့်ရဲ့စံထားတဲ့ပုံကိုယ်လဲလိုက်thatပေါ့နော် Let's go to the number 8. This is a maintenance. Maintenance means keeping something in good condition by repairing it regularly. အဲ့တော့ဒီချက်တို့ဒီမှာသုံးနေတဲ့စက်ပစ္စည်းတွေဆိုလို့ရှိရင် maintenance ပြုပြင်မွမ်းမံမှုတွေလုပ်ရတယ် for some of the engine for the car also we need to do the maintenance. အဲ့တော့စက်ပစ္စည်းတော်တော်များများဆိုလို့ရှိရင် maintenance လုပ်တာပေါ့နော် to get a good condition. အဲ့တော့ကောင်းတဲ့အခြေအနေရောက်ဖို့ပေါ့နော် keeping something in good condition. အဲ့တော့ကောင်းတဲ့အခြေအနေတစ်ခုထိန်းသိမ်းဖို့အတွက် by repairing it regularly ပုံမှန်ပြုပြင်ခြင်းအဖြစ်ပေါ့ Let's go to number 9, retain. Retain means keep something တစ်ခုကိုထိန်းသိမ်းနေပေါ့နော် So that's the retain. And another is the number 10, significant. As an adjective form, important enough to have an effect. အဲ့တော့ effect သက်ရောက်မှုတစ်ခုဖြစ်ဖို့အတွက်လုံလောက်သောအရာပေါ့နော် Sometimes we tell the significant as an important case. အရေးပါတဲ့အကြောင်းအရာတွေမှာလည်းပြောတဲ့အခါကျရင်ဒီချက်ကို significant လို့သုံးပါတယ်နော် 5B A. Fill each blanks with the correct forms of the words from the table. အခုနောက်တော့ဒီချက်ကိုပြောသွားတဲ့ words meaning ဆိုတဲ့ table ဇယားလေးရှိပါတယ်အဲ့ဒီဇယားတဲ့ကနေပြီး form of words correct form of words မှန်ကန်သောစကားလုံးပုံစံလေးတွေနဲ့ fill each blanks ခွက်လက်လေးဖြည့်ပေးပါ Let's go to the number 1. The Skytrain is the most planned form of transport for those living in urban areas. Urban areas ဆိုတာမြို့ပြဒေသကိုပြောတာပါ living in the city မြို့နေလူထုပေါ့နော် Skytrain
Mobian Yatadi is Pipare, the most blank form of transport. Posang Yema, Imeden, Babimane. So let's find it out that way. Which one would it be? Yes, convenient. Imeden Assembly Grabe. The Skytrain is the most convenient form of transport for those living in urban areas. Yubiani Ludu Atwato Imeden go Tatang. So let's go to the number 2. The teacher were pleased to note the blanks improvement of their students. The teacher, CSMRD, were pleased to note the blanks improvements of their student. Improvement total mu swanyi. The below total mu swanyi les wing. Below total mu swanyi do matan temle. So let's find it out that way. Which one would it be? Yes, significant. To know the significant improvements of their students. Let's go to number 3. Before buying a house, one should consider the think over or review. Since its future possible blank cost. Now, yes, maintenance cost. Okay, let's go to number 4. The researcher is going to blanks the newly found birds according to their species. Species radi music go popular arodi music alike. Categorize. Yes, categorize is the verb form. Going to plus verb 1. Categorize. And here there is a researcher. Researcher means a person who doing the research. Researcher. Let's go to number 5. As more and more people lived outside the city. The new year the daily solution. Imagine ထူထပ်လာတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကုန်ကျစရိတ်တွေကလည်းအင်မတန်များလာပါတယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့မျိုးစုံဘက်ကိုသူတို့တွေပြန်ပြီးတော့ထွက်သွားတာမျိုးရှိပါတယ်။အဲ့တော့ outside the city အဲ့တော့မျိုးရဲ့ပြင်ပမှာနေတဲ့လူများလာလေတဲ့ there are more blanks walking in downtown area အဲ့တော့အလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာဒီတနေရာနဲ့တနေရာကူးလူဆက်သွယ်မှုအင်မတန်မြန်မှာပဲဖြစ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့ downtown area ကိုပဲလာပြီးအလုပ်လုပ်ရတာပေါ့နော်။ အဲ့တော့နေတာတော့ outside the city မြို့ပြင်မှာနေတယ်ပြီးရင် downtown area မှာလာပြီးအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတာဒီဝေးလံခေါင်တဲ့နေရာကိုလာလုပ်တာပဲလေဒါဆိုရင် computers yes computers there are ဆိုတာဒီplural form ကိုဖော်ပြတာဖြစ်တဲ့အတွက် there are more computers working in downtown areas. Number 6. Although we left home earlier, we were late for the meeting because of the traffic. Blanks. Although we left home earlier, we were late for the meeting. Because of the traffic blanks. Traffic soradi land down ပြောတာပါရင်ကြောတွေပေါ့နော်ရင်ကြောအဲ့ဒါဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာနောက်ကျရဲဆိုတော့ yes traffic congestion ရင်ကြောတွေပိတ်ဆို့လို့ပေါ့ Number 7. Horse-cart were the blanks transport in many countries before the invention of trains. Yatadi meti twin kindonga horse-cart. Merely blanks the transport. In many countries, time todo myama di mienega bapiamle. Yes, ID transport. You know, di mieneli siya you take Luchanda. Or the ID transport. Let's go to number 8. Plastic bags are not blanks because using a lot of them can harm the environment. Harm soradi makes something. The pawinji attract kuku and ye pisi abono. A plastic bag, the plastic don't watch the are not blanks. Because by is or
using a lot of things အများကြီးသုံးချက်သည် can harm the environment ပတ်ဝန်းကျင်ကိုတစ်ခုခုဖြစ်စေပါတယ်ဆိုတော့ yes not eco-friendly eco-friendly ဆိုတာဒီပတ်ဝန်းကျင်အတွက်ကောင်းကျိုးပေးရအခုက not ဆိုတော့ကောင်းကျိုးမပေးဘူးပေါ့ Number 9 more and more people in Europe travel by the Euro train because of the length of its schedule schedule ဆိုတာသူ့ရဲ့အချိန်ဇယားပေါ့နော်အချိန် timetable လေးပေါ့အဲ့ဆွဲထားတဲ့အရာကြောင့်မလို့တဲ့ဒီလူတော်တော်များများ Euro မှာရှိတဲ့လူတော်တော်များများဒီ Euro train နဲ့ပဲခရီးသွားကြတယ်အဲ့တော့ဘာကြောင့်ဖြစ်မလဲ Yeah flexibility အင်မတန်ကိုချောမွေ့လွယ်ကူလို့ပေါ့ဒီလိုချိန်သွားမယ်ဆိုလည်းရတယ်ဒီချိန်ဆိုလည်းဖြစ်တယ်မနက်ဆိုလည်းဖြစ်တယ်နေ့လည်းဆိုလည်းဖြစ်တယ်ညနေဆိုလည်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ဆွဲထားတဲ့ schedule လေးကအင်မတန်ကို flexibility တက်တောင့်တတဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ Euro train တွေကိုပဲစီးရများတာပါ Okay I think you are comfortable to know about that words meanings and the form of words စကားလုံးတွေရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေ form of words noun တို့ verb တို့ဒီလို adjective တွေလည်းသိမယ်လို့ထင်ပါတယ် and we will check the answer back. Let's check the answer back for 5B A vocabulary. Number 1 convenient. Number 2 significant. Number 3 maintenance. Number 4 categorize. Number 5 computers. Number 6 congestion. Number 7 ideal. Number 8 eco-friendly. Number 9 flexibility. Yes. Okay, in this session, you have already learned how to answer the question and how to learn the vocabulary and how to fill in the blanks in a correct form of the words. Okay, please try to practice for the many times. The more you practice, the more you will get skills on that. အဲ့တော့တစ်ခေါက်တည်းနဲ့နားလည်ပြီဆိုပြီးတော့ရက်မထားပါနဲ့အကြိမ်ပေါင်းများစွာလေ့ကျင့်လေးကိုယ့်အတွက် skills ကျွမ်းကျင်မှုတစ်ခုကိုဖြစ်လာလေးပါပဲ Okay thank you so much for listening to us